Edmol. Nah, udah lama kagak di YouTube gua lu. Ini lagi ngerjain kembang kelapa gua. Jadi mau target beli motor. Beli kembang kelapa. Jadi dari kembang kelapa dia beli motor tuh. Saeb. Gue. Satre F. Kalau bisa mas CBR. Oh. Lah, Orang yang ngiri. Oh, Kita itu begitu. Jangan jadi orang, jangan yang sombong. Bang. Wah, lah kan kagak sombong. CBR rasa kembang kelapa, lu airbrush tar gambar kembang kelapa. Seenggaknya kita yang udah percaya. Edmol mau beli motor CBR dari beginian, ter airbrushnya gambar kembang kelapa dong. Tolong dibantu subscribe ya, Bang Abang. Iya. Ambil buat tambah-tambah. Lemes banget subscribe-nya. Tuh kain di situ masih ada tong buat nutupin lagi ntar. No no no, kain warna merah di situ udah. Tuh di gambang, di gambang. Kain warna merah buat ntar nutupin pot. Edmul, Edmul ini buat di Kementerian Pariwisata ini Edmul. Amin. Mudah-mudahan besok ada yang mesen ondel-ondel gitu. Ya. Ada lagi nggak? Mudah-mudahan besok ada Itu yang buat pesan nutupin pot. ondel-ondel 400 biji. Amin ya Allah ya Rob. Langsung gue beli mesin serut, Pak. Jadi lu cuman ngeliatin bambu aja, udah bambu pas lu nyerut, nyerut ya kan. Mudah-mudahan ya Allah terkabul. Ya. Ini kita ngerjain kembang kelapa dulu yang murah meriah aja. Jadi Edmul jual per ikat berapa? 25. 25. Kalau diborongin baru ya minimal berapa? 100 ikat 15.000. Wah, iya, iya. Mau pesan langsung aja ke Ricky Albani ya. Iya. Langsung ketemu Bang Edmul. Tukang lintingnya ada Edmul. Bukan ngelinting yang aneh-aneh nih mah, ngelinting ini tuh. Itu jadinya pakai merah putih kan ya? Kotor. Berarti yang ini selendang yang putih ya? Iya. Aduh.